Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Bir şey olmaz. Açıyorum. Yukarı mutfakta baktım, bulamadım. Şaredîyê ma de nika kurs, tîyatro, ma gurîm nîye, na hatî ra ma gurîm. Ma wazêm ke sadece xo ra kurs de nê, tîyatro de nê, zerrê çê xo de, domananê xo, cîrananê xo, ma pîya pêro qeş kim, zonê xo rê wayîr vecîm. Zonê xo rê ke ma wayîr nêvecîya, îşte beno vînd wertin. UNESCO de 6000 ten zon benê vînî, ju kî Kirmancî ya, zonê Kirmancan o. Ma gereko zonê xo rê wayîr vecîm. Yanî zonê ma kokê ma o, Dêrsim o. Kamcî dugel de qomê ma estê sa, gereko amayê ke lê jubîn qesî bikerê, wayîr vecî. Yanî qe ar mekerê, qe metersê. Ma ke doman bî şîm mekteb, ma rê vatêne ke, îyê ke tirkî qeş nêkenê, îyê ke zonê xo qeş kenê, ders rê nêvêrenê ra. Ma tira tersêne. Nika êndî metersîm, gereko zonê ma rê wayîr vecîm ke kokê ma biroyo. Seke zonê ma rê ke wayîr nêveca, kokê ma beno usik. Beyîn vîn dinya de, beyîn vînî. Dayê tu meberbin, dayê xo rê mede. Yeme some cila meslayîne. Dayê tu meberbin, dayê xo rê mede. Yeme some cila meslayîne. Ra ra rî ra rî ra ra. Da rî ra nay nay ra na na. Ra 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 ra. Ra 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 ra. Nika Mardin de, Bingöl de, jü ki Dêsim de eve zonê ma ser mektevo bî kerd ra, sima zanenê. Hîrê mektevo pîl de, yanî unîversîte ra zonê ma ser malim vejîno. Hama na sate de kes domanunê xo nêrîsnonê mektevo. Kursa Zazakî nika esta. Yanî her mektev de însan şikîno ke zonê xo ser kurs bijêro. Ama nafa kî ma nêrusneme domananê xo. Ma xeylê waxto eve zonê xo ra, zono xo ra kilam vame, sima zanê. Xeylê welatî de ma konserî da ci. Her ca de miletê, îsonê o milet yenê lewê ma vanê ke, yaw zonê sima çiqa şîrin o, çiqa muzîkal o, çiqa wes yeno, yanî gosê îsan. Heqet kî zonê ma zaf wes o, zaf şîren o. Qoma Kirmancîye ra ju mînete mi esta. Von ke ma bêrime reyna zonê xo qesey bikerime, zonê xo domanunê xo rê bimuşnime. Zonê ma zonê Xizirî yo, zonê ma zonê dewrêsû. Na kilama ke ma wende, serva zon, serva ma, nika na waxtê ma de ma se keme, ey ser vajîya. Ju game berze, ju game çîyê bike serva zonê ho. Îta de jêde îs hunermendunê ma der o. Ê ke çiqa jêde zon ser vinderê, eve zon şêrê miletê ma, eve zonê ma ra kilamunê ho vazerê, biwanerê, hên zon vîn nêbeno. Ey baba, mîyanê mi, mîyanê mi şikîyê. Tew, ele nîne de nîyade, qene esto ha, ta kay kenê, ta çef kenê, xojî bi sima wo. Ez son tever kar ken, yan zerre kar ken, sima ra yemek pozen, manga ha şîyo aza, son manga dosen. Çena mi ma astir de nîyade, o masala. Şile. Nere şile? No, milet têde bîyo tirkî, tirkî qesey kenê. Zonê ho qesey nêkenê. Na belediya ma nika naza kurs kerdo ra, ha, zonê ma de ma ameyme naza tîyatro keme. Hem zonê ho miseme, hem mileti misneme. Miletîk bêro, bêro naza pîya, ma rê yazmis kerê, ma rê yardimcî vê, bêrê êk ma de kayî bikerê. Ma wazeme ke zonê ma vîn mebo. Ya, ma nika ameyme Tilowe, zonê ma êndî beno vînd. Ma nêwazeme ke zonê ma vînd bo. Ma wazeme ke êndî domanê ma, cîranê ma pêro pîya qesey bikerê. Zonê ma huvra mekerê. Zonê ma royê ma yo. Domo hona qiz vî, zon ret miseno, zonê ho ret miseno. Nika na ra tîpa mektevu de îndî zazakî bîyo seçmeli ders. Gerek milet domanê ho ra a seçmeli ders zonê ma serê vajêro, na seçmeli ders sima gerek biwanerê, bimişerê, az naye vajêrîne.